od 95. Može iskompenzirati sve centre pod koše, ali tehniku ne može pobijediti. I tu mislim da je apsolutno potrebno da naši centri odigraju na agresivan način za koš. Ovo je jedna od varijanti kažnjavanja. Poznata imena, mislim da su i oni igrači koji su igrali malom minutažu doprinijeli jako puno. Opet idemo sa tom istom varijantom. Bogdanović se spušta. Osobne naravno Ukić. Tomić puno ide lopti. Dvoboj, dakle, kao što je Pero Škanski najavio. Tomić, Begić. Bravo, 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 bravo. Sjajno, puno. Erazem zbog ozljede ne nastupa na ovom prvenstvu. Tomić uzeo loptu. Imamo li tranziciju? Imamo trku. Imamo Ukića i da li je Ukić dodao do Bogdanovića. Ispolo je dobro. 8 koševa Bogdanovića od 12 jači. Naša trica 0-4, Slovenska 4-9 i pao je tamo jedan od Dragića. Poentirao nam je dakle Goran Dragića. Ali u igri je sada ponovo Blažić i Draper krade. Prati ga Bogdanović, Draper to vidi i nema osobne pogreške na Bogdanoviću, a mogla bi biti. Pola koša je. Dakle, 31 Hrvatska, 32 Slovenija. Mislim da je Repeša ušao u dobar ritam i promjena obrana. Imamo ovu zona nije klasična zona, nego je match-up zona kad u nekim situacijama igrači isprate svoga, tako da nema onih otvorenih šuteva bez ikoga blizu. Vrlo dobro vodi. 4 igre u zonu, jedvajanje na Zoricu. Bogdanović mora ući konačno neka trica na naš zahtjev. Simon, 0-5 je bila trica. Idemo napraviti. Nemamo napad. Idemo Šarić, Dragić je to lopta i Draper pokušava napraviti prekršaj. Bogdanović nema koša, na tabli skinuto i prvi put ovako jedna odluka koja nam se dopada. Napad, nemamo napad. Bogdanović tako izgurat će se, evo ga opet smo na +1. Broj 7 za Sloveniju. Možda je vrijeme da promijenimo obranu. Bogdanović pokušava i vraćamo trico, vraćamo vodstvo. Ajmo. Koliko emocija kod Bogdanovića, čekao je taj sud jer on je toga napad. Dragić i Bogdanović, to je tam, ne, Nahtbar je tu, Nahtbar preko ruke i produžetak je. Bogdanović je bio tamo u zadnjim atomima snage. Jedna još trica bi bila, Bogdanović na primjer ova, da, je da te moralno ubije, da te nokautira. Samo igramo obranu, To je već 5 razlike. Od odbitka i lopta u Tomićevim rukama. Uspjeli su Slovenci šutirati. Evo vam lopte, evo nam pobjede. 76, 74. Čestitamo ti ovdje, Pero.